Nws tias tsis tau muaj tus hlub nrog tsis zoo siab na. Kuv twb kom hlub nrog kuv tsis kam yom. Es koj twb tsis kam hlub nrog kuv, yog kam hlub nrog kuv ces kuv niaj hnub nrog koj nyob no ces lom zem mas, tab sis mas koj tsis kam ces tsis pom qab hais li cas. Tuaj si lom zem ces twb zoo. Phooj ywg, phooj ywg yeej sib hlub tau. Es koj xav yog li cas thiaj li hlub tau na? Txhob kawm ntawv ua ke. Yog kawm nyiaj. Ib qho mas yog yuav tsum kawm siab zog koj thiab. Ho ib qho ne, yuav muaj nyiaj dua. Hnav khaub ncaws yuav tsum xeem diam dua. Mus hluas nkauj nyuag Hmoob peb thaij duab. Nyob qhov tsi? Lawv zoo nkauj lawv tsis, kuj mas, lwm zaug peb tuaj neb nqa khaub ncaws Hmoob tuaj na. Tseem nyob pem tsev thiab. Tseem nyob pem tsev. Mus hnav tso. Puas muaj tiaj na? Npe deb tsawv, yuav nej nqa tiaj hnav thiab mas muaj ib lub hnav thiab na. Cov no lawv qhov khi os. Hnub no ib pliag tso sij mus, ib pliag tso sij. Nyob tas twg kuv nyob, ib hnub kuv nyob ib ve 20. Nyob rau tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no nej pom Xwm Yaj puas zoo nraug thiab? Yog tias zoo nraug no mas yuav tsum nco like, share thiab đăng ký kuv kênh na. Ntev tshaj Xwm Yaj tsis tau tawm rau saum YouTube na, thiab txhia nej txhia zaus tawm tsis pom tsis zoo nraug li no li lauj. Tham qhov pliaj yom, tej no mas yeej tsis pleev no, tej no na, tau heev khawb no yeej tsis cas tab sis mas daim di ncauj no puas tab, nim no ua lawv pleev, kuv kom pleev lawv pleev me nyuam ua zaum no liab liab, liab liab. Lần đầu tiên na, zaum xub thawj hlo pleev na. Koj tsis mus hnav tiaj? Koj tsis nqa tom tsev kawm muab? Lwm hnub nej tsev nej nqa tuaj peb rov qab tuaj thaij tso. Xyoo no kawm ntawv tas tsis tau sib ntsib, tsawg tsawg zaus. Kawm ntawv tas nej mus tsev ces nej yuav txiv tas ces tag li. Tsev tes tsev ua cas thiab os. Tam sim no, zaum no tham lus si na, ob tug phooj ywg tseem mus hloov khaub ncaws na. Kuv yog Nkauj Hmoob Yaj na, leej twg tsis tau muaj tus hlub los. Tus no Nkauj Hmoob Yaj na, nyob kuv cov phooj ywg leej twg tsis tau muaj tus hlub thiab leej twg ho xav nrhiav no, tus no yog Nkauj Hmoob Yaj na, peb cov muam na, kuv yog xeem Yaj thiab na. Zoo nkauj tshaj li na. Zoo nkauj heev na. Yog tias leej twg nyiam thiab no comment thiab sau ntawv rau nram qab no na, ho like thiab share rau kuv thiab đăng ký kuv kênh na, subscribe rau kuv na. Yog tias nej ho nyiam cov no nrog kuv ua nam lom zem ua si no ces ho sau ntawv rau kuv, kaj ntug lwm hnub kuv tseem ua kom ntau ntau thiab cov muam ntawm no thiab ob tug phooj ywg puas tab ntawd tseem yuav nrog kuv ua ntau ntau na. Peb tseem mus ua si ntau ntau qhov peb kawm ntaub kawm ntawv peb kawm ua ke kiag na, zoo nkaus li niam txiv yug zog ib plab los ces peb yeej niaj hnub nyob ua ke na.